chicos, soy yo de nuevo, Maxi San Martín. Les quiero contar y a la vez recomendar a los huéspedes de los hoteles Disney una actividad muy divertida. Se trata de la fogata de Chip y Dale. Se preguntarán, ¿qué es la fogata de Chip y Dale? A continuación les daré recomendaciones y tips de la fogata de Chip y Dale y mi propia experiencia. Pero antes, ¡intro! Chicos, para comenzar, les quiero dar dos noticias. La primera les gustará mucho a los que se hospeden en los hoteles Disney y la segunda igual. Bueno, la primera es que es gratis para todos los huéspedes de las cadenas de Disney, hoteles Disney, y la segunda que es exclusiva para los huéspedes de los hoteles Disney. O sea, si te quedas en un hotel fuera de Disney, no vas a poder entrar. La actividad se lleva a cabo en la área de hoteles de Magic Kingdom. Más específicamente en... Se los dejaré aquí abajito y aquí porque es muy difícil pronunciarlo. Este resort, bueno, lo llamamos resort porque también tiene piscina, restaurante y todo lo que tiene un resort Disney. Pero no puedes quedarte en una habitación, tienes que acampar. Bueno chicos, tú puedes llegar en tu propio auto o si no, puedes tomar el transporte gratuito de Disney y yo te recomiendo llegar a Magic Kingdom y de Magic Kingdom tomar el bus al resort. Una vez que llegues al hotel, tienes que caminar a la estación de buses, donde tienes que tomar el autobús amarillo para llegar a la fogata. Bueno chicos, ¿por qué digo bus amarillo? Porque en este hotel es muy grande y muchas zonas para acampar, así que los buses se dividen por colores. Está el naranja y el morado, junto al amarillo. Pero tienes que tomar el amarillo si quieres llegar. No es que los buses sean amarillos, naranjos, de cualquier color, solamente que en el bus que te llega dice un cartelito bus amarillo. Una vez que ya vas en el bus amarillo, el paisaje es hermosísimo. Tú entras, ya que te bajas del bus, tú entras a una especie de bosque muy de película y puedes encontrar ardillas, no Chip y Dale. Después te puedes encontrar Chip y Dale, pero puedes encontrar ardillas, ranas, tortugas, etc. Algo que me llamó mucho la atención, que la gente de ese resort arrienda carritos de golf para llegar a su zona de camping, porque el hotel es demasiado grande que puedes perderte o cansarte muchísimo caminando. La actividad se programa a las 8 de la tarde o a las 8 p.m., pero les recomiendo llegar con una hora de anticipación. O sea, a las 7 ya tendrías que estar instalado en el lugar para comer ricos marshmallows calientes. No es necesario llevar tu propio palito de marshmallow. Si tú quieres llevarlo, obviamente puedes llevarlo, pero allá hay palitos de marshmallows. Sí te recomiendo llevar tus propios marshmallows y comprarlos en Walmart. Porque allá son mucho más caros. Y en la zona hay un food truck que venden bebidas, agua, cervezas, snacks, de todo. Justo ese viaje yo celebraba mi cumpleaños y fue maravilloso. Un sueño hecho realidad. En el lugar de la actividad hay una especie de escenario donde se sube un señor a tocar guitarra y a cantar algunas de las canciones. Pero también hay muchas graderías donde puedes ver muy cómodo el show.
como les dije, el show comenzaba con el señor tocando guitarra, con canciones muy estadounidenses. Algunas canciones yo no sabía cuáles eran y otras sí sabía cuáles eran, así que puedes encontrarte con millones de canciones tipo country. Después llegan las ardillas a participar de las canciones y las actividades, donde toda la gente está muy feliz de ver a las queridas ardillitas Chip y Dale. Y todos les sacan fotografías, o sea, es genial. Pero no solo eso, después vienen por cada puesto sacando fotos. Pero yo, como soy medio colado, me fui a las graderías que estaban vacías para que Chip o Dale, para que Dale, podríamos decir, me saludara, porque no pasa por los dos graderías. Quiero decir que aquí estábamos, pasó Chip y después me fui corriendo a ver a Dale. Y Dale es muy tierno porque me dejó esto. Mira, al tiro se lo muestro en mi libro de autógrafos. Me confundí. Chip era el que pasaba para allá y Dale me fue a visitar a mi puesto original. Pero miren lo que me dejó Chip. Dice: feliz cumpleaños, Chip. Luego llamaron adelante a los que estaban de cumpleaños. Digo, a los que estaban, porque yo no era el único de cumpleaños. Habían 2 niñitos más. Y mientras están cantando el cumpleaños feliz, llega mi familia con una torta y una velita de 9 años a cantar el cumpleaños. Y es muy emocionante y un sueño hecho realidad. Eso es como lo que más voy a decir. Y muy sorprendente además, porque en ningún momento vi que me estaban trayendo una torta y tampoco vi que cómo lo hicieron. Y yo creo que es obviamente la magia de Disney, porque no solo en los parques hay magia, cuando entras a Disney comienza tu magia. También les voy a contar en otro video todas las sorpresas que me llegaron de Disney, tanto la sorpresa del restaurante y la sorpresa que llegó a mi habitación. Luego de eso comienzan actividades que tenemos que bailar, cantar junto a las ardillas. Tú lo pasas excelente, es un sueño hecho realidad, es verdad, la magia de Disney es realidad. Después ya pasar un rato de cantar, bailar y jugar. Las ardillas se retiran del lugar para que vayan a descansar, porque esos piecitos no los tiene nadie. Pero ahí no termina la diversión. Después te ponen una película bajo las estrellas, tú comodito, comiendo marshmallows, la puedes ver y disfrutar de eso. O también a algunos se le antoja comer otras cosas como torta o ir al food truck. Nosotros salimos a la zona donde está el autobús a esperar al autobús amarillo. Luego llegó una señora en su carrito de golf y nos dijo que subiéramos. Nosotros dijimos que no se preocupara y que ella se fuera sola. Pero como es tan insistente, nos subimos. Y nos dimos cuenta que estaba media loca, con unos tragos de más a lo mejor, no sé. Pero íbamos muy asustados, mi papá con mi tío iban con el coche afuera del carrito del golf. Y así que... Y fue una experiencia que no se les recomiendo, pero igual fue a la vez divertida y chistosa. Pero me dio miedo. Moraleja, no se suban ningún carrito, el carrito de nadie, porque puede pasar un accidente, pero esperen el bus. Bueno chicos, esto fue lo que les podría decir sobre la fogata de Chip y Dale, una actividad que no mucha gente conoce, pero si tú no la conocías, acá tengo un tip para que tú vayas en tu próximo viaje a Disney. Bueno chicos, si les gustó denme like, si no les gustó también denme like, no se olviden de suscribirse, activar la campanita de notificación y compartirlo con sus tíos, sus gatos, sus perros y muchas cosas más. Pero antes, les quiero decir que voy en 2 meses a Disney, así que estos 2 meses voy a subir videos de mis experiencias de Disney, ¿ok?
ya no se diga más y hasta la próxima.